Буйгало Данилка тон куке, горд атас выжы. Буйгало, Васильевна. Туннэ ӵуказе кин ке кышноисько. Оло нош тон мыным кышноиськод? Василий Ушаковлэн гожтэм пьесаяз Дон Жуанлэн мылкыдыз, выросъёсыз мукет сямен усьтӥсько. Нимыз но солэн Аполлон Григорьевич, егит ужбергатӥсь, узыр воргорон. Кулонлэсь утиськон понна со пӧяськон сямзы вунэтыны, удмурт нылашъёслы юрттыны кулэ. Аполлон Григорьевичлэсь рользэ дышетэ нырысетӥ курсысь студент Влад Волков. Режиссёрезлы тау шуэ валтӥсь ролез оскемезлы. Спектакльын шудон пияш понна выль уж ӧвӧл. Со куинь ар ӵоже «Шундыкар» лагере ветлӥз. Театр отрядлэн ужаз пыриськылӥз. Та ролез шудыны капчи ик ӧвӧл, шуэ. Геройлэн сям-выросъёсыз уг тупало солэн мылкыдыныз. Шудэм потэ одно ик, митет. Куштон сярысь кин ке шуэ, ну, дышетскыны но секыт, дыр, шуса но. Ну, и тэ, наоборот, со мыным дышетскон выль кужым сётэ. Мынам ёзъёсы йӧскыт ӟыгыръяськыны но уг быгато. Чупанэз сярысь веранэз ик ӧвӧл. Ксения Хохряковалы Надялэн ролез шедиз. Нылашлэн лёль малпанэз кунгож сьӧры лобаны. Сое быдэстон понна ик Аполлон котыртӥ берга. Вообще, сыӵе роль мон понна со вал туж неожиданный. Соосыз рольёссы вал кыӵе ке сыӵе более лиричной, ещё мар-а, а таиз сыӵе дерзкой. Со луоз туж тунсыко. Яралоз ваньзылы, мон оскисько. Василий Ушаковлэн гожтэм «Дон Жуан кышнояське» пьесаез туала лыдӟисьлы, учкисьлы чакламын. Пуштросаз туннэ нуналлэн тодметъёсыз. Произведенилы вылэ дунъет сётӥзы «Кенеш» журналэн радъям вожвылъяськонэз дунъясьёс но. Таӵе вормонъёс мылкыдэз ӝуто, шуэ режиссёр. Нош тужгес но бурдъяло егит артистъёс. Кин та спектакльын шудэ, туж интересной, аспӧртэм студентъёс, егитъёс, нылъёс но, пиос но. Мед туж интересно азьланяз адямиос луозы, личностьёс мед луозы. Пӧртэм удысэз мед валалозы, шӧдозы. «Дон Жуан кышнояське» комедизэс Ватка театрысь артистъёс оштолэзе сцена вылэ поттыны малпало. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кин меда дӥсяськемын та чебер платьялы? Я, мын, возьматы.